Arimu anene ba cukuru cia secondary na primary boritwe ni niuntu kana ibethirite bakiolotwa bunene niuntu bwa kwithira batiukinya mbecha iria bethira bagita kiratetheria ba cukuru iki ndwang'i mwanya mwanya ta NHIF, NSSF na kinya ki sacco cio. Bakiarikia mucemanio ndene ya town ya Chuka, baugite mbecha iu nindi bethira bagitawa indi itithere igita na aria ibatire. Nindi bakuromba abisa ba kithomo ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi gutegera untu buna ndene no utira mbecha incio kinya na aria ikubatara. Samuel Gaishima katwende twikinya. Kiri mucemanio wa kira mwanka wa kiama gia kugaiga muthithu kia aruti wira ba macukuru, bara batethagiria mawirani mwanya mwanya, bara baijikene muno ta non-teaching staff kia Than Sacco, ara arugamiri bamwe ba macukuru bameneretue nuntu bwa kwinyiria aruti wira bago na njira ya kubagitaga mbia cia sacco, NHIF, NSSF, indi bakarega gucinenkanira iginani bira bibatiri. Atongoria baba bariuga untu bubu ibwinyagiria muno aruti wira baba, untu buria butimaga bakaringwa baini nuntu bwa gucerithiria marei mama. Macukuru ma turutaga wira maina thina nuntu ma principals ma twinamo ni magata mbia, na nika nimerete magate mucara wakwa mabire kwa Than Sacco. Magata mbia ukethira nika ciaigwa, ukethira ni collaboration ya mbasa na principal, magata mbia makaiga. Ni nkwenda kuria ma principals, magata mbia ni mamikage sure igukinya gwa sacco nikenda sacco ibote gukura. And I'm sorry especially gweta the head teacher of Kianjeru Boarding Primary School. Nikarite agitubenagia atiguturuma mbeca cietu. Tukathii na the county commissioner for cooperative, Mister Kirigia, in a meeting, in a board meeting, tukaraniria, tukaraniria, akagona kwandika cheki the next day, acoka akarelax for 3 months. Na riu gatugwicia bo tukumubira mbere nau tumuthitange. Bariuria arugamiri ba obici cia kithomo cia kaunti na sub-county bathungire untu bubu, kenda aruti wira baba batiga kwinyirua na arugamiri ba cukuru ira ibandikite. Kinyagia wa county directors, ni mageria gutonyera icio nontu aruti wira ni kama kuthirua for no good reason, nontu muntu akuribwa mucara indi mbeca cia sacco itabirwa. Muntu atibota gukoba loan nontu mbia ciake itigukinya gwa sacco. Ni nkuria our county directors na sub county matonyere macukuru mone makumake sure mbeca cia sacco ni ikubota gutuika submitted. Ni nkiuria ma principal na teachers riria ma deduct mbeca cia aruti mawira ma macukuru through a check off system, atuma thina sacco. Gitumi giku ara aruti wira babu bara batari arimo bakurua bathungire kiamani ta giki kenda mathina mago maraithirua. Baria batiratonya sacco, itu baromba barinjise na saccos, yontu iu niyo njira, na niu thirikari ikwenda kenda bomba kwona antu a gukoba mbeca na gutethia maisha jao, nikenda biashara ciumba gwita bwega. Aruti mawira ni matethekete, engi ni mathomithirie ciana ciao mono, na mathii, ciathi cukuru, mathii magwata degrees, mathoma wega, na mangi mama matari na nyomba mbata gutumira nyomba, mangi magura migunda, na meruthira mauntu manene, nontu nau nyuma ni twemenete mono, tutona ata tugikinya bau tukinyite. Ni sacco ikoretwe ikurite mono, ni tontu ikiambiria na members 300, na thaa ino ina 900 members, na mbuge ki utonga wa sacco, ndamithire ina utonga wa 300,000, thaa ino nikinyite 60 million. Twai na thina mono, nontu tiga kamucara karia ukanenkerwa baria, guti bangu nkiona utethio. Lakini kuma riria tuge riria Thansi Sacco yambiririe, ni twonete guti na difference ya muntu uria mwandike ni thirikari na muntu uria uti mwandike ni thirikari, so long uri in this sacco. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.